Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Muhammad Háled, kemp 11, Baluháli 2, bolok B2. Aijja añárár sóbok óibo dé mor uggúa bála fua. Aijja 19 tarík, 8 mac, 2025. Umor uggúa bála fua, ibáre añára fuaindóre buçór mazé lekíyore, fuaindór lekáiyo bonafán, ustador lekáiyo aiyífán, cúndor gorí lekíyore fuaindóre mocko goré. Taáke añára zedún Ruáingga así, cómosto Ruáingga murubbi ókkol, juwan ókkol, hár tobkar Ruáingga muslim ókkol bekkúne saáiyore añára Ruáingga fonnáre nila gorí cúndor gorí foribólla cectha goríyum. Ar zedún Ruáingga fonná foredde fuain ókkol asé, ítara bekkúnolla dua goríyum. Ar añára nizor nizor fuain cúain ókkoloreyó nizor koumi fonná, nizor zati fonná añáráttu laibó de, añárar dorhari hísabe añára bekkúnoré kodor goríyum. Ze Ruáingga fonná loi añára hádis ókkol forí, añára Kuran Córifor maáni ókkol buzí, endilla Ingilícor maáni ókkol buzí, endilla Urdu maáni ókkol buzí, endilla Ruáingga fonná ókkol añára bekkúne foribólla buliyóre cectha gorí. Bismilláhir rohmánir rohím. Bismilláhir rohmánir rohím. Umor uggúa bála fua. Umor uggúa bála fua. Umor uggúa bála fua. Umor uggúa bála fua. Beinna sóore gúmottú uçí. Beinna sóore gúmottú uçí. Daat sáf gorí. Daat sáf gorí. Baade. Baade. Ozu gorí. Ozu gorí. Fozoror nuáz foré. Fozoror nuáz foré. Baade. Baade. Kuran telawot goré. Kuran telawot goré. Nizor sóbokore. Nizor sóbokore. Yad goré. Yad goré. Baade. Baade. Nasta gorí. Nasta gorí. Toratori. Toratori. Modorosat zagói. Modorosat zagói. Eçé zai. Eçé zai. Daf gorí. Daf gorí. Fonná foré. Fonná foré. Kiyólloi hoijja node. Kiyólloi hoijja node. Étolla. Étolla. Tattú fonná aiyé. Tattú fonná aiyé. Ar taré. Ar taré. Ustade. Ustade. Ador doiya goré. Ador doiya goré. Fonná aiyé de fuaindóre. Fonná aiyé de fuaindóre. Beggúne ador goré.